Tomare ei video bot mui patturu turu janang. Ecche mui ei video bo banangotte olode uddessogan email hengeri banai, se bepare mui ei video bot ecche tomare degem. Te ek dagi je manuj ago, tumi babi paro, bhei bon lok, tumi mone guri paro email huna banei no janede. Ha ide hi se email lo belai amare degar. Hintu bhei bon lok, tumi babo je amar sigon sigon posaba ba bhei bon lok agon ba gabucche simucche jigun nahi nuo nuo mobile latton, sigune ejo song email hengeri banai ba email hi jinijo no sinon obol. Senotte ei video bo olode bek bak banangotte mui taratte, jigune nahi nuo nuo mobile latton, email ebo song banei no janon, ei siguno uddesho gurinei mui bek bak ei video bo taratte banei dongor. Te tumi judi mo ei video bo gom pode oi, sei jai judi gom pode oi, tomare mui hojoli gurim ba ole hi, ei video bo mor like guri dibette, te aro manjo idu share guri dibette, te aro mui ei channel-ot je first mo introduction dede hoyong, hi mui onno balokkani apps-o bepare iyot dim, website-o bepare, nanan babodor iye mui iyot upload gurim. Tumi judi sini sigibar sode oi ba mo loge channel-ot iye guri thebatte mo loge adibar sode oi, tumi mo channel-o subscribe guri rago, jene nahi mui nuo nuo video aro upload gurile toma idu jene nahi lungegi. Te bej deri no gurinei ar mui tomare degang ebar hengerinei email bana oi mobile-andoi. Mui ikko degem tomare, tumi, tomare hojoli gurim aro se loge loge sejo song sebatte mo video bo. Te mui tomare mo mobile-o screen-ot nejang salen. Mobile-o screen-ot anilung, bego akke amar setting-ot ja puribo. Mobile-o setting-anot. Sot jana poredi toledi tumi je iyot degor, ibet account guri je degor, ibe puri amar sot ja puribo. Sot jana poredi ibet je tumi degor balokkani apps, jemon My Airtel, Facebook, Hello, indi hi hi age, tumi judi toma mobile-anot indi no degode oi, ol no oyo. Judi nuo nuo Gmail huregune judi ei video bo sede oi, tumi ini ol no oba, ini ole mor already hulle agon hinette, ini uttegi. Judi hulle no thele bana bana ini hissu no degebo tomare, bana bana ibet degebode tomare add account gurine. Ei se guri tomar sibe puribo. Sot sibi subai te thik sedokke ibet do balokkani ecche. Ini tumi toma iyot judi no thele ini no deba, tumi debade olode ibet Google guri lega age, iben deba, se uguri tomar sibe puribo. Sibi subai hakkon bacche ta puribo, bacche tana poredi tomar judi mobile-anot peton macche ba password macche saide oi, tomar sibe confirm gora puribo. Confirm goranar poredi te ibet hakkon loading obo, sin bacche ta puribo. Nettan judi speed oi de oi, sedokkon bacche tana puribo. Mo mobile-anot ekka nettan slow slow sine, senotte ekka deri lager. Te engiri ebo, engiri ene judi nuo nuo account banade oi, tumi email account ba Gmail account banade oi, tomar ibet nangani serially gurinei fill up guribette ebo. Te mui tomare olode ekkunu bana degem be hengirinei iye gore, mor already baneye age, senotte sot mo puron baneye email-lo sot magette. Te judi nuo guri banebatte sange oi mui, nuo guri banebatte sele iyot je tumi toledi dego create account guri lega age, ei uguri sibe puribo. Sot sibe suba iyot je dibe option agon, bego polle option-no agede for myself, ei se ugure sibe puribo. Sibena poredi hakkon loading obo iyot. Siyen bacche ta puribo aro. Pure pura ete engirini ebo iyot bego uguredi first name ager, mane toma bego polle nangan hi nang, siyen tumi siyot legi diba. Jemon nahi mui iyot legi dong mo nangan. Te toledi olode last name-an dibe puribo. Te tar pore iyot aro next-ot sibe puribo. Sot sibena poredi aro hakkon loading obo. Loading ona poredi te tomar iyot basic information magibo, mane tomar date of birth, te iyot se tole degede gender, te iyot date of birth-to tomar iyot tarikko, hoi tarikkot jormeyo, te hoi majot jormeyo, ini fill up guri diba. hoi bojor jormeyo. Te sen fill up guri gurayo tumi toredi degotte gender. Gender mane olode mile na morot. Mile ole mile fill up guriba, morot ole morot fill up guriba. Te mile ole tumi do hobor po je female, morot ole olode male. Mui senotte mui male-o choose gorongor. Ta poredi iyot aro next-o sibe puribo. Sibena poredi te aro hakkon engari loading obo. Loading ona poredi iyot je degor tumi toma email address-an already iyot automatically banebonna don tara, ibettun tumi denottun ekkan choose guri pariba. Ini hintu iyottun choose gurile tomar Gmail address-an monot raga puribo, jiyen choose goro se monot raga puribo, jeredi siyen hamot lagibogoi. Te tumi judi indi dol no pode oi ba hosto pode oi, monot ragade hosto pode oi, tumi nije nijeyo banei pariba. Jemon se iyot toledi ekko tumi option degor, "Create your own Gmail address" gurinei, se ugure click guri pariba tumi judi nije nije banebar sode oi. Te mui iyot, muiyo iyot tara banei bunai donde se Gmail-un mui sigun use no gurim, muiyo nije nije iyot banei bunai uccho gurinei iye gurim, senotte mui bego last option-o iyot choose gurim. Choose gorana poredi ibet elode olode tumi hon Gmail-o hi nange banebar so, se nangan iyot type gora puribo. Jemon mui iyot mo Gmail address-an ibet type gorongor, tumiyo jiyen pai siyen banei pariba. Te tar poredi iyot Gmail address-an legei didai next-ot sibiba. Sibina poredi hakkon loading obo, aro loading ona poredi te tomare iyot lega agede uguredi "Create a strong password". Iyeno meaning-an olode password bile iyot banana, doromoro password. Jene nahi alphabet-o mix tan, te 1 2 3 tuno jigun tara numerical hoi, numerical-o mix tan para, se bara aro onno onno character. Iyani character sini comma, into sanne bolayo iyot mijel thai para, sengari gurinei password banana. Iyot te tumi hi password baneba, tumi babi bubai banei pariba. Te mui iyot tomare bana just example-otte banei bunai degang. Te iyot je password-to baneba, se toledi confirm guri lega agede siyot, aro se ek polla siyot lega puribo se password-to. Te tar poredi tumi je iyot password banela igun monot tho puribo, ei password-to monot tho puribo, email address-ano monot tho puribo, jene nahi purine bole goi para. Te iyot password-tun fill up guri gurai, tar pore aro next-o sibe puribo. Next-o sibe subai te aro loading obo. Next dena poredi ibet elode bego toledi iyot je dego ikko option agede, "Yes, I am in" gurinei agede, ei ugure sibe puribo. Sibena poredi te iyot je next degor aro siyot next-ot sibe puribo. Te iyot privacy and term hoyekkani age sini. Ibet agree gora puribo, "I agree" agede siyot sibe puribo. Te tumi je degor iyot umulli bana bego pas ei email-lo elode mor. Ikkunu toledi ikko extra guri ikko email degor aro. Ibet ikkunu banei digelunge se email-lo ibe sara oye ebar. Tomaro thik sedokke gurinei jengeri hoi dilung sengeri tumi banei pariba. Te aja gorong ei video bo se sai tumi je je sela no janode iguni ebar janiba, ebar se doge doge gurinei. Te mui tomare ecchette ei video bo endoge thum guri dim. Te mui thum guri dibar agedi tomattun ekkan hojoli ragibar sembe olode mo ei video bo judi sene sei tomar judi hono ekkan gyan lab oide oi, mane ekkan hono iye sigi pacchode oi, tumi mo video bo like guri do, te manche idu share guri do, te aro onno onno future-ot judi video banele aro toma idu bego hakke lungegi para mo channel-o subscribe guri gurai ragei do.